Este estudio ofrece una increíble vista al mar desde el balcón o desde la piscina. Playa Encuentro es un vecindario muy tranquilo y familiar y también es muy reconocido por ser la meca del surfing en la República Dominicana. Aquamarina cuenta solo con 6 unidades, lo que lo hace ser una residencia súper exclusiva. Estacionamiento asignado y un locker cómodamente situado en el primer piso. Contáctame y te cuento sobre los altos ingresos de renta que tiene esta propiedad. You have to understand how things are up here.